Lukat, mitä me tänne teidän pastammo? Mitä pastammo? Muffinoa pastammo, hyvä. Давай juohatamme, mitä me sinne tahtahan panimo? Esimerkiksi mitä panimo? Kannabista, maito, suohari. Ei goluzikkoa suohari panimo? Mitä povie panimo? Kagru panimo. Mittumo tostu pudrovia panimo? Kagru, da mito valgei toinen oli valgei. Manna, hyvä. Panimogo sinne jäitsiä? Ken rupeaa syömään muffinoi? Hyvä. Pieksä parempi, Lisa, pieksä parempi. Vanja, mitä sinä luoit? Mitä sinä luoit? Survot, oriehat. Survo parempi. Onko hyvä ruodo survoa? On hyvä ruodo survoa, jugeruodo. Hyvä. Konsumaffinat roitaa valmiit, Lisa. Ei tiedä. No, toinah pihan jälles. Hyvä, pihan jälles roitaa valmiit ja sit osutamme, mitä meille tuli. Hyvä.